Gum bu beannaichte ainm an Tighearna, on àm seo agus gu bràth. O èirigh na grèine gu ruig a laighe, is ionmholta ainm an Tighearna. Fàilte, a chàirdean, chun na seirbheis air-loidhne againn an-diugh. Tha sinn fhathast air ar dealachadh bhon chèile, ach tha cothrom againn a bhith a' cruinneachadh timcheall air facal Dhè ann an ùrnaigh agus ann am moladh, ge b' e an àite anns a bheil sinn. Tha an galar Covid-19 air ar sgaradh bhon a chèile, ach tha an t-Abstol Pòl ag innse dhuinn nach bi bàs no beatha, no ainglean no riaghaladairean, no rudan a tha an làthair, no rudan a tha ri thighinn, no cumhachdan, no àirde, no doimhne, no dad cruthaichte sam bith eile, an comas air ar sgaradh o dhùil Dhè a th' ann an Crìosd Ìosa ar Tighearna. A' cur ar n-earbsa anns a' dhùil sin, tigeamaid a-nis le ùmhlachd agus le aoibhneas an làthair Dhè, gus adhradh a thogail dha. Tòisichidh sinn le facal ùrnaigh, ann am faclan a sgrìobh Richard Baxter linntean air ais, ach a tha fhathast cho freagarrach dhuinn an-diugh, agus sinn a' dlùthachadh ris an Tighearna ar Slànaighear. A Dhè shìorraidh, uile-chumhachdaich agus as ro-ghràsmhor. Is e nèamh do chathair agus an talamh do chos-stòl. Naomh agus urramach tha d' ainm. Tha thu air do mholadh le ainglean nèimh agus ann an cruinneachadh d' eaglais air an talamh. A dhaingeann ar neo-àraidheachd, tha thusa air cuireadh a thoirt dhuinn tro ar n-Eadar-mheadhanair Ìosa Crìosd, a bhith gar taisbeanadh fhèin agus ar n-ùrnaighean thugadsa. Gabh rinn gu gràsmhor, cuidich leinn tro do Spiorad. Thoir dhuinn gus seas sinn nad eagal. Cuir do lagh a-steach nar cridheachan agus sgrìobh air ar n-inntinnean e. Leig le d' fhacal tighinn thugainn ann an cumhachd agus cuidich leinn gus a bhith ga shealbhachadh ann an gràdh le inntinnean àireil, umhail agus a tha an comas an teagaisg. Tro d' fhacal, leig leinn a bhith a' blasad blas na beatha shìorraidh. Dèan éadmhor ann an ùrnaigh sinn is aoibhneach ann am moladh. Cuidich leinn gus a bhith a' dèanamh seirbheis dhut an-diugh gun nì eile a ghlacadh ar n-aire, airson gum faigh sinn a-mach gu bheil là nad chùirtean nas fheàrr na 1,000 bliadhna ann an àite sam bith eile, agus gu bheil e math dhuinn a bhith a' tighinn dlùth ri Dia, tro Ìosa Crìosd ar Tighearna agus ar Slànaighear. Amen. A-nis bidh ar caraid Bria Mason a' seinn a chum cliù an Tighearna anns an 19mh Salm thairis air an 25, agus aig an 25mh earrann thairis air an 25. Agus tha cothrom agaibh a bhith a' seinn còmhla rithe no a bhith ag èisteachd rithe agus a' meòrachadh air na faclan, dìreach mar a thogras sibh. An 19mh Salm thairis air an 25, aig an 25mh earrann thairis air an 25. Is lòchran d' fhacail fhèin dom chois, solas dom cheum gu beachd. Do mhionnaich mi 's nì mi da rèir, gun coimheadan fhèin do reachd. Tha mise an trioblaid iomarcaich, o Thighearna nam feart, a rèir an fhacail labhair thu, ath-bheothaich mi led neart. Gabh uam gu taitneach guidheam ort, ofrail mo bheul a-nis, a bheir mi dhut gu toileach saor, stiùir mi ad bhreitheanas. Na trì rannan a tha seo anns an 19mh Salm thairis air an 25, aig an 25mh earrann thairis air an 25, a chum cliù an Tighearna. Is lòchran d' fhacail fhèin dom chois, solas dom cheum gu beachd. Is lòchran d' fhacail fhèin dom chois, solas dom cheum gu beachd. Do mhionnaich mi 's nì mi da rèir, gun coimheadan fhèin do reachd. Tha mise an trioblaid iomarcaich, o Thighearna nam feart. A rèir an fhacail labhair thu, ath-bheothaich mi led neart. Gabh uam guth taitneach guidheam ort, o freaghail mo bheul a-nis. A bheil mi gud gu toileach saor, stiùir mi ad bhreitheanas. Gairmeamaid a-nis air ainm an Tighearna, a' cleachdadh na h-ùrnaigh eadar-eaglaisich airson na seachdain seo. Dèanamaid ùrnaigh. A Thighearna, tha sinn a' tighinn thugad mar a tha sinn, oir chan urrainn dhuinn tighinn ann an dòigh sam bith eile. Tha sinn a' tighinn mothachail air na h-eallaich a tha oirnn, agus a' cur ar n-earbsa nad ghealladh agus nad fhàs. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna, tha sinn a' tighinn thugad le cinnt nach eil sinn nar n-aonar. Tha sinn a' tighinn maille ris a h-uile neach a tha a' strì tro na làithean dùbhlanach seo. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna, tha sinn a' tighinn thugad mothachail gun tàinig thu thugainn an toiseach. Tha sinn a' dol dhan àite far a bheil thusa ri lorg, agus tuigidh sinn a-rithist gu bheil thu air a bhith maille rinn a-riamh. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna, tha sinn a' tighinn thugad, thugadsa an t-aon a bha làn eòlach oirnn an-dè agus a tha làn eòlach oirnn an-diugh. Saor sinn bho na rudan a chumas sinn anns na làithean a dh'fhalbh, gus am b' urrainn dhuinn seirbheis nas fheàrr a thoirt dhut anns an latha a th' ann. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. A Thighearna, tha sinn a' tighinn thugad tro Ìosa, an t-aon a tha ceudna an-dè, an-diugh agus gu sìorraidh, gum biodh esan gar cumail sàbhailte, agus sinn a' coimhead air adhart ris an àm ri teachd, ri do gheallaidh agus ri d' fhàs. A Thighearna, nad thròcair, èist ri ar n-ùrnaigh. Amen. Leughaidh sinn a-nis ann an Soisgeul Lùcais ann an 4mh caibideil, bho 14mh earrann gun 30mh earrann san Eadar-theangachadh Ùr. Agus thill Ìosa a Ghalilè ann an cumhachd an Spioraid, agus chaidh iomradh mu dheidhinn a-mach air feadh a' cheàrnaidh mun cuairt gu lèir. Agus bha e a' teagasg anns na sionagogaichean aca, a' faighinn moladh on a h-uile duine. Agus thàinig e gu Nasaret, far an do thogadh e, 's mar a bu dh'fhàsan dha, chaidh e a-steach dhan t-sionagog air an là na Sàbaid, is sheas e airson leughadh. Agus chaidh rolla an fhàidh Isaiah a thoirt dha. Agus dh'fhosgail e an rolla, is lorg e an t-àite far a bheil e sgrìobhte: Tha Spiorad an Tighearna orm, chionn 's gun do thagh e mi airson an deagh sgeul a shearmonachadh gu na bochdan. Tha e air mo chur a ghairm saorsa dha na braighdean agus fairc air aiseag dha na dall, a thoirt saorsa gu muinntir a tha air an claoidh, a shearmonachadh bliadhna fàbhair an Tighearna. Agus roiligeadh suas an rolla, thug e air ais gun fhear-frithealaidh e agus shuidh e. Agus bha sùilean na h-uile duine a bh' anns an t-sionagog a' coimhead gu geur air. Agus thòisich e ag ràdh riutha, An-diugh chaidh an sgriobtar seo a choileanadh nur n-èisteachd-se. Agus bhruidhinn iad uile gu math mu dheidhinn is ghabh iad iongnadh mu dh'fhaclan gràsmhora a bha a' tighinn a-mach às a bheul. Agus thuirt iad, Nach e seo mac Iòseiph? Agus thuirt e riutha, Gun amharas canaidh sibh an cnàmh-fhacal seo rium, A leigich e, leighis e fhèin. Na chuala sinn a rinn thu ann an Capernaum, dèan e seo nad bhaile fhèin cuideachd. Agus thuirt e, Gu deimhinn, tha mi ag ràdh ribh, chan eil fàidh sam bith a' faighinn fàilte na dhùthaich fhèin. Agus gu fìrinneach, tha mise ag ràdh ribh gun robh mòran bhantrach ann an Israel ann an làithean Eliah, nuair a chaidh an t-adhar a dhùnadh airson 3 bliadhna agus 6 mìosan, agus a bha gort mhòr air feadh na tìre gu lèir. Ach cha deach Eliah a chur gu aon dhiubh, ach gu Sarepta Shìdoin, gu boireannach a bha na bhantraich. Agus bha mòran fhìobhair ann an Israel aig àm Elisha am fàidh, agus Am fàidh agus cha deach aon dhiubh a ghlanadh ach Naaman an Sirianach. Agus chaidh iadsan uile a bh' anns an t-sionagog a lìonadh le fearg nuair a chuala iad na rudan sin. Agus dh'èirich iad, is thilg iad a-mach às a' bhaile e, agus thug iad leotha e gu mullach a' chnuic air an robh am baile aca air a thogail, airson a thilgeadh sìos am bearradh. Ach a dhol tro am meadhan, dh'fhalbh e. A' leughadh bhon leabhar Eabhraidhich bhon 1a chaibideil bhon toiseach. Dia a labhair o shean gu minig agus air iomadh dòigh ris na h-athraichean leis na fàidhean, labhair e anns na làithean deireannach seo rinne le a Mhac, a dh'òrdaich e na oighre air na h-uile nithean tre an do chruthaich e fos na saoghail. Neach air a bhith dha na dhealradh a ghlòire-san, agus na fhìor ìomhaigh a phearsa, agus a' cumail suas nan uile nithean le facal a chumhachd, nuair a ghlan e ar peacaidhean troimhe fhèin, shuidh e air deas làimh na mòrachd anns na h-àrdan. Seinnidh sinn a-nis a chum cliù an Tighearna an laoidh bho na paraphrases a tha stèidhichte air leabhar Isaiah agus an 2a caibideil thairis air an 40, agus a' seinn bhon toiseach, agus faodaidh sibh a bhith a' seinn còmhla rium, no dìreach ag èisteachd agus a' meòrachadh air na faclan dìreach mar a thogras sibh. Isaiah, an 2a caibideil thairis air an 40, an toiseach. Feuch mo ghlach, feuch mo shearcan gràidh, 's e àrdaich annam neart, mo roghainn e don t-sluagh gu lèir, dha thug mi spèis gu beachd. Airson gus adhbhar tuirlingichidh mo Spiorad Naomh fhèin, chum anns na dùthchibh iomallach mo bhreith gun cur an cèill. Seabhag agus cuin gun gheilt no buirb, bheir esan breith no chluinn. Cha bhrist e m' fheast a chucab brùit, 's cha mhùch e an lasair chaol. Gu lasair sèidear leis an trad, don lag bheir e làn bhuaidh. Feadh mhòr-thìr 's eilean sgaoilidh iad, is gèillidh dha gach sluagh. Seo deir an Dia ghairm-nèimh gu bith, 's a las na lòchrain dhiubh, a thug don duine spiorad glic, 's a dh'fheileamh gach uile dhùil. 'S tu m' fhàidh a ghairm 's a thog mi suas, gach uair is leat mo neart. O mhuileach chumhach, gheibh thu treòir gud chòmhnadh anns gach beart. Gum bi briathran mo bheòil agus smuaintean ar cridheachan uile taitneach nad làthair-sa, a Thighearna, ar carraig agus ar fear-saoil. Beagan sheachdainean air ais, nuair a bha mi a' lìbhrigeadh an t-searmon airson na seirbheis Ghàidhlig, bha mi a-mach air na trì h-oifigean aig Ìosa, sagart, fàidh agus rìgh. Dòigh cuideachail airson a bhith a' smaoineachadh air nàdar agus obair Chrìosd, agus mar a tha e ag obair gus ar saoradh agus ar slànachadh, agus a' cur air dòigh dàimh ùr eadar an Dia a chruthaich sinn agus sinn fhèin. Agus bha mi a' bruidhinn an sin mu Ìosa mar shagart, an t-eadar-mheadhanair againn, agus am fìor ìobairt ghlan. An-diugh, beachdachaidh mi airson àm goirid air Ìosa am fàidh, agus mar a tha e a' cur an gnìomh an t-oifig sin a chum ar saoradh, ann am faclan Leabhar nan Ceist. Agus tillidh mi dhan cheist seo agus do Ìosa mar rìgh san àm ri teachd. Anns a' chiad dol a-mach, feumaidh sinn smaoineachadh air dè a th' ann am fàidh. Tha sinn buailteach, tha mi a' creidsinn, a bhith a' smaoineachadh air fàidh mar neach a dh'innseas gu ceart dè tha dol a thachairt san àm ri teachd. Ach ged a tha Ìosa agus iomadh neach eile anns na Sgriobtairean a' dèanamh sin gu math tric, mar eisimpleir Ìosa ag innse dha dheisciobail mu bhàs agus aiseirigh, no Isaiah ag innse do an rìgh Hezekiah mu tuiteam Shennacherib, agus tha iomadh eisimpleir eile ann, chan e sin brìgh agus susbaint na fàidheadaireachd ann an tuigse a' Bhìobaill. Tha iomadh duine air a bhith ann aig an robh, no co-dhiù a thuirt gun robh, fios air na bha dol a thachairt san àm ri teachd, eadar Nostradamus anns an Fhraing agus Coinneach Odhar agus Tòmas nan Rann ann an Alba. Agus tha mi cinnteach gu bheil sinn uile eòlach air cunntasan ann am beul-aithris anns an robh cuideigin a' faicinn rud mus do thachair e. Gun tèid mi a-steach sa cheist sin an-diugh, agus chan eil e cudromach an seo a bheil na cunntasan sin fìor no nach eil. 'S e mo phuing gur e aon rud a th' ann am faicinn an àm ri teachd, agus 's e rud eile a th' ann am fàidheadaireachd ann an tuigse a' Bhìobaill. 'S e a th' ann am fàidheadaireachd teachdaireachd on Tighearna. Uaireannan bidh sinn a' ciallachadh teachdaireachd air rud a tha dol a thachairt san àm ri teachd, agus tha sin ri fhaicinn chan ann anns an t-Seann Tiomnadh a-mhàin, ach cuideachd às dèidh teachd Spiorad Dhè air Là na Caingis. Oir nuair a bha an eaglais anns na làithean sin air a lìonadh leis an Spiorad, bha fàidhean ann, leithid Agabus agus na fàidhean eile anns an 11mh caibideil de Leabhar nan Gnìomharan, mar eisimpleir. Agus bha iad ag innse facal on Tighearna mu rudan a bha fhathast ri teachd. Agus uaireannan bidh rabhadh ann mu na tha ri teachd, agus lorgar eisimpleir math ann an Iòna agus Amos, agus a-rithist anns na tha Ìosa ag ràdh anns na Soisgeulan. Ach aig amannan eile, chì sinn fàidhean le teachdaireachd air rudan a tha air tachairt mar-thà, agus tha deagh eisimpleir anns an dara leabhar Shamuel, an 12mh caibideil, far a bheil Natan, agus 's e fàidh a bh' ann an Natan ann an da-rìribh gun teagamh sam bith, far a bheil esan ag innse cosamhlachd do Dhaibhidh mu na rinn an rìgh ann a bhith a' peacadh le Batsheba agus a' cur air dòigh bàs Uriah an Hiteach. 'S e fàidheadaireachd a bha sin, ged is ann mu rudan a thachair mar-thà a bha e. Agus is e facal Dhè a th' anns an teachdaireachd, rud a tha air dhearbhadh anns na Sgriobtairean fhèin. Chì sinn mar eisimpleir ann an toiseach leabhar Ieremiah, aig an 4mh earrann anns a' 1a caibideil, "Thàinig an sin facal an Tighearna am ionnsaigh-sa." No a-rithist ann an Eseciel anns an 16mh caibideil agus aig an toiseach, "A-rithist thàinig facal an Tighearna am ionnsaigh." No na ciad faclan ann an leabhar Iòna, "A-nis thàinig facal an Tighearna gu Iòna mac Amittai." No ann an Zephaniah, "Facal an Tighearna a thàinig gu Zephaniah mac Cushi," agus mar sin air adhart. Thàinig am facal thuca, agus dh'fhoillsich iad am facal sin a fhuair iad. Agus seo far a bheil sinn a' faicinn gur e fàidh a bh' ann an Ìosa ann an dòigh nas doimhne agus nas pailte na bha na fàidhean eile. Oir chan ann a-mhàin gun tàinig facal Dhè thuige, ach 's e facal Dhè a th' ann. Rinneadh am Facal na fheòil agus ghabh e còmhnaidh nar measg-ne, agus chunnaic sinn a ghlòir mar ghlòir aon-ghin Mhic an Athar, làn gràis agus fìrinn, tha sinn a' leughadh ann an Soisgeul Eòin. Tha T. F. Torrance ga chur mar seo: Jesus Christ was prophet, and he had a prophetic function to perform. But he was prophet in the unique sense of being identical with the word which he proclaimed. He was the Word of God. A-nis, nuair a bha Ìosa ri mhinistrealachd air an talamh, bha daoine a' tuigsinn gu ìre gun tàinig e le facal Dhè, oir bha iad a' measadh mar fhàidh. Bha iad a' smaoineachadh gur e fàidh a bh' ann. Cuid ag ràdh gur e Elia no Jeremiah no fear eile de na fàidhean o na làithean a dh'fhalbh air tilleadh a-rithist. Ach cha robh iad a' tuigsinn gu buileach dè seòrsa fàidh a bh' ann. Cha robh iad fhathast a' tuigsinn gun tàinig am Facal fhèin nam measg san fheòil, gus toil Dhè fhoillseachadh dhaibh. Mar a leugh sinn anns a' chuibhreann den sgriobtar a bh' againn anns an litir gu na h-Eabhraidhich, aig iomadh àm san iomadh dòigh bhruidhinn Dia o shean ris na h-athraichean tro na fàidhean. Anns na làithean deireannach seo bhruidhinn e rinne tro a Mhac, a thagh e na oighre air a h-uile sìon, tron do rinn e an cruinne-cè cuideachd. An seo, bha facal Dhè a' tighinn am measg nan daoine gu dìreach. Chan ann a-mhàin do neach an seo agus neach an siud, ach do a phoball taghte fhèin, do choimhearsnachdan, do bhailtean, don t-sluagh, a' searmonachadh fhacail fhèin, a' cur an gnìomh fhacail fhèin, ann an dòigh nach robh comasach do dhuine sam bith eile, ge b' e cho naomh is cho math 's a bha iad. Bha e a' foillseachadh dhuinne, mar a tha Leabhar nan Ceist ga mhìneachadh, le fhacal agus le Spiorad toil Dhè chum ar slàinte. No mar a tha Calvin ag ràdh, agus e a' toirt beachd air an cuibhreann a leugh sinn ann an Soisgeul Lùcais, chì sinn gun deach Crìosd a dh'ungadh leis an Spiorad mar theachdaire agus mar fhianais do ghràs an Athar. Anns a' chiall sin, 's e fàidh a th' ann an Crìosd gu deimhinne, le fhacal agus a Spiorad a' foillseachadh dhuinn teachdaireachd gràs Dhè, gaol Dhè, toil Dhè, slànachadh Dhè, saoradh Dhè, solas Dhè, misneachadh Dhè, brosnachadh Dhè, oighreachd Dhè, buaidh Dhè anns a' bheatha, anns a' teagasg, anns a' bhàs, agus anns an aiseirigh ghlòrmhor. Agus chan ann a-mhàin sin, ach tha e gar gairm gu fianais na fàidheadaireachd cuideachd. The church is called to bear prophetic witness to the world. Thàinig facal an Tighearna gu Jeremiah, thàinig facal an Tighearna gu Iòna, thàinig facal an Tighearna gu Amos agus na fàidhean eile, agus thàinig e ceart cho fìor dhuinne cuideachd. Tha facal an Tighearna againne. Tha facal cumhachdach na saorsa agus na beatha againn. Tha e air a bhith fhoillseachadh dhuinn ann am pearsa Ìosa, agus anns na rinn e air ar son na bheatha 's na bhàs. Feumaidh sinn, mar phoball Dhè, a leantainn ann a bhith a' foillseachadh facal Dhè, facal ar Slànachaidh, dhan t-saoghal. Feumaidh sinn soisgeul Chrìosda a shearmonachadh san eaglais, agus teagasg Ìosa a chur an gnìomh nar beathannan fhèin. Feumaidh sinn ar guth, mar eaglais agus mar choimhearsnachd, a thogail airson ceartas ann an seirbheis dar co-chreutairean. Feumaidh sinn a bhith a' guidhe air an Tighearna gum bi an eaglais air a lìonadh le Spiorad, agus air a misneachadh gus ministrealachd na fàidheadaireachd, ministrealachd rìoghachd Dhè a dhèanamh agus a chur an gnìomh anns an eaglais, anns an dachaigh, anns a' choimhearsnachd, nar cainnt agus nar beathannan, Là na Sàbaid agus làithean-obrach, gus an là a thig e ann an glòir, gus a h-uile rud ath-nuadhachadh, agus a rìoghachd a thoirt gu buil a rèir a thoil fhèin, agus tiormaichidh Dia gach deur o ar sùilean, agus cha bhi bàs ann nas mò, no bròn, no èigheach, agus cha bhi pian ann nas mò, oir bidh na ciad nithean air a dol thairis. Amen, agus dhan Tighearna bi moladh agus glòir gu saoghal nan saoghal. A-nis bidh ar caraid Aghadh Dàmar a' seinn laoidh a rinn Coinneach Iain Mac a' Ghobhainn. Nuair a lìbhrig mi an t-searmon air Ìosa mar shagart, leugh mi na rannan bhon dàn seo a bhuineas dhan chuspair sin, agus an-diugh bidh Àdhamh a' seinn na rannan air a bheil Am Fàidh. A-rithist, is urrainn dhuibh a bhith a' seinn còmhla ris no ag èisteachd agus a' meòrachadh air na faclan, dìreach mar a thogras sibh. Amen. Bha fàidhean a bha gràsmhor san fhàsach seo bho thùs, 's iad ri tòrr sgèil bha tàbhachdail, bhiodh am fàdh air clann an duin'. Bha Ieremiah am measg aighearan, tòrr sgèil bha slàinteil caomh. 'S bha Isaiah ag innse le gairdeachas gun tigeadh Slànaighear a thoirt saorsa. Is fòs nuair thàinig Slànaighear mar fhàidh bha e gluasad, 's e seo gu fìor am fàidh ud, thug barrachd le fìor bhuaidh. Bho shìorraidheachd bha e àrdaichte le aithne an Athar shuas. Ged rugadh anns an stàball e, measg ainmhidhean mun cuairt. Is fìor gur fàidh ìosal e, bho shuas gun tug e sgeul. Bha ag innse dha na truaghanan mun t-slighe nuadh bho nèamh. 'S tro bhàs gun togadh fhuasgladh, tro fhacal buan a bheul. 'S gum biodh e fhathast gan cuairteachadh mar bhuachaille a threud. Gum b' àill dha gach peacach e, nuair gheall e dhaibh air tùs, gun robh air slighe an t-seachrain iad, 's ri Dia gun chuir iad cùl. Bha e na fhàidh dhaibh nan deasbaireachd, 's iad staigh fo chuing na daors. Nuair thug e dhaibh an taisbeanadh, chuir aithne staigh nan cùis. Gum b' àill e gu fìrinneach, 's e ag innse ron an àm, gum faigheadh e bàs mar ìobartach le dìteadh bha gun bhonn. 'S e ag innse briathran sìmplidh dhaibh, an dèidh a bhàs dha bhàthadh air crann. Gun èireadh gu robh ìor-ghlan e, a thabhairt sìth dha chloinn. Agus a-nis gun robh gràs Dhè an Athar, agus sìth ar Tighearna Ìosa Crìosd, tro co-chomann an Spioraid Naoimh, a' còmhnaidh còmhla rinn gu sìorraidh. Amen.